Magrosaryo ta pu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Banal Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Kinagli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya utus nang Poncio Pilato, pinaku re king krus, mete ya, kitkut ya, tinipa ya king impierno, inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing subli ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king kabatingan na ning kasalanan, king pangasubli rang mebie ding katawan ding sablang tau, ampo king ating bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Ding limang misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus mula king Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layu mung tarian uli banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang lungkut ning misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Ilayu mong yuli banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekaming kasalanan. Lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a lungkut misteryo, ing pamamusa nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekaming kasalanan, iligtas mu kami king lalu king api ning impyerno. Dala mu sa pu banua sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aliga ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reynang, Indung mapamakalulu, bie mi ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Namu na wari, patulunan mu kami, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, tuldan ming kamtan ing pangaku ra, alang-alang king mesabing Jesucristong Ginu mi, Anak mung mabibie at mag-ari, kambe mu, ila ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bakan makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan na Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Nicole, Fail, and Alex Colina, Mr. and Mrs. Raul Gozun, Ray and Denise Conorado, Farmacia Bulaon, Jeanette Kakayuran, CJ Cabalya, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, kambe da pu ring karelang pamilya. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Cornelia Pineda and Maria Cruz. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Alfredo, Apolonia, Joselito, Rolando, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Salamat pu, mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti ya iti, binun makakera, makabalut king lampin, king syudad nang David, karin king Betlehem, Solomon anak kayu, lalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mipnung saya, sindag ya king bie mi ing tala ning mayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelangan, mangaring kapayapan, mangaring katuliran. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakilya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masayang balita ku, mibait ya ngening bie ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti ya iti, binun makakera, makabalut king lampin, king syudad nang David, karin king Betlehem, Solomon anak kayu, lalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mipnung saya, sindag ya king bie mi ing tala ning mayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelangan, mangaring kapayapan, mangaring katuliran. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. Salamat pu, mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu kaniting banal a Eukaristia para king kafiesta na ning Sagrada Familia, ing Ginung Jesus, ing Nuan a Birhen Maria, at i San Jose. Kaniting kekatang misa, idaun tala ring sablang familia, lakwas na ring familia tamu. King sana parati lang manakit inspirasyun at ing sikanan manibatan king Sagrada Familia. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang buku ning banal, ikang buku ning Ginu, ikang buku ning kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa, karin banua, ali na lang king sabla, inutus me ing yatung pabalbie at koronan mu iting kayapan, kapamilatan ning pamaglalang mu king familia ning tau. King pinandit ning kasalesayan inyang ing sabla makasadya na, tinubud me ing Anak mung mamale king panaun, mamintu karing batas ning bie ning kekaming yatu. Ituru mu kekami ing kabanalan ning makataung lugud, ipakit kekami ing ulaga ning bie pamipamilya, at saupan mu kaming mibie-bie king kapayapan busal ding sablang tau, ban makapakirake kami king bie mu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu parangalan ne ing tatang karing keyang anak, at pairal na ing matulid ning metung a ima karing keyang anak. Nang ninumang gagalang kang tatang na, maglaring ya karing kasalanan na. Ninumang parangal kang ima na, kawangis ne ning metung a titipun pibandian. Ninumang gagalang kang tatang na, tumula ya karing sarili nang anak, maramdam ya king aldo manalangin ya. Ing makabang bie miras keya a gagalang kang tatang na. Ninumang e pasukal a lub kang ima na, papakit na ing kapamintuan na king Dios. Anak ku, lingapan me i tatang mu king keyang ketuan. E me palungkutan kabang mabie ya. Agyamang mimina ne kaisipan, ipakit mu keya ing lunus mu. E me lalapastanganan king kabayangnan mu at sikanan, uling ing ganaka king metung a tatang e makalingwan, nune bagkus magsilbing pamayad karing kekang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mibiebie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, busal ning pibale-bale mu. Ding anak mu mangari lang sagiwang olibung tanaman, makapadurut king kekang dulang. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a pinili ning Dios, kaluguran na kayu. Uli niti, kailangan kong miblas king laus pusung pamaglunus, king ganaka at kababan a lub, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad, kapilan man atin yang paginakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran na ko ning Ginu, inya ikayu man sana mipapamatawad kayu. Idagdag mu babo na niti ngan ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap at pamisasanmetung. Mag-ari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, uling para kaniti ko mengayaus. Misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat ko sana. Ing amanu nang Kristo, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Mituturuanan kayu at mipanusuk king mitmung kabiasnan. Kambe ning kapasalamatan a makasalale karing pusu yu. Dalitanan ye ing Dios karing salmo at himno, ampong banal a dalit. Nanu mang sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu nang Ginung Jesus. King kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios a Ibpa. Ikong babaing talasawa, manusig ko karing asawa yu, uling iti ya ing sukat yung daptan antimong Kristiano. Lalaking talasawa, luguran yu la't pakiutusan mitmung yumu ring asawa yu. Ikong penganak, maging mapamintu ko kareng pengari yu kapilan man, uling iti ya ing babie tula king Ginu. Ikong pengari, e yu la parating kakamuanan ding anak yu, pota mangasira la lub. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra ring mangabiasa, pepakit ya ing anghel ning Ginu kang Jose king kapamilatan ning metung a paninap. Ngana keya, "Mibangun ka, idala me ing anak ampo i ima na at munta kayu Ehipto. E kayu mamako karin anggang e ku sabian, uling panintunan neng Herodes ing anak, ba neng ipapate." Mibangun ya i Jose at kanita mu ring benging ita, dela ne ring mindu at menulakan la para Ehipto. Menatili la karin angga king mate ya i Herodes. Makanyan matupad ing amanung sinabi ning Ginu kapamilatan ning propeta, "Inaus keng lumwal ibat Ehipto ing kanakung anak." Inyang mete ne i Herodes, ing anghel ning Ginu pepakit ya kang Jose karin Ehipto, king kapamilatan ning metung a paninap. "Mibangun ka," ngana keya, "iyuli mu na la king labuad ning Israel ding mindu, pablasang detang bisang makamate king anak, mengamate na la ngan." Mibangun ya i Jose at tiki na la ring mindu, migbalik la karin Israel. Dapot inyang abalita nang Jose king i Arquelao ya ing menalili kang Herodes a tata na, antimong ari ning Judea, mitakutan yang taglus karin. Pasibayu yang tinanggap a amanu kapamilatan ning paninap inya king distrito ning Galilea, karin ya migbanda. Karin na la tiknang ding mindu king metung a balen a mayayaus Nazaret. King anti king kaniting paralan, karin matupad ing amanung mipasyag king kapamilatan da ring propeta. Mayaus yang Nazareno. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Kasuelu pung manakit na buu ya ing familyang sinimba, uling today we celebrate the feast of the Holy Family, ing Sagrada Familia. Every year pu, re-review da kayu kanini, babalikan tamu anyang mag-Filipino class tamu. Balu ye pa kaya, subukan ku ne mu, a. Ang tatay ang siyang haligi ng tahanan. Very good. Ang nanay ang siyang ilaw ng tahanan. Ang mga anak ang siyang, e da ne naman balu. Ang mga anak ang siyang perwisyo ng tahanan. Ali, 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 ali. Joke ya mu pu ita. So, kaluguran kung kapatad, misan ating dalagang mintak anak, siguro around 13, 15 years old ya, nganang sinabi, "Amo," ngana, "e wari pu," ngana, "every May we celebrate Mother's Day. Every June," ngana, "we celebrate Father's Day," ngana. "O ba't pu alang Offspring's Day?" ngana. Balamu ing sabian na, aldo da reng anak, ne pu. Mengapaisip ne man mu ing paring mataba. Wa pin ne, ngaku. And then I realized, pekibatan ke, kasi nang ngaku, kekayung anak, every day is an offspring day. E wari, lawen mu, nanu ing pipapagalanan ning tata, potang magobra ya, manintunan ya, mangabiayan ya, para kareng anak, ale? Mubat ing ima, ala yang patugut aldo-aldo, papalengke, lulutu, maglinis bale, manapag, mamipi, ne pu. Para kaninu ngan yan? Again, para kareng anak. Uling o yan naman talaga ing tagimpan na ing metung a lalaki at ing metung a babai a pibuklud na ning sakramento ning kasal, dapat ing bunga na, ing para sana, yapin itang mika anak la. Asesen da, ingatan da, lingapan da, paragulan da. O yan pu ing metung a kapamintuan king kaburian na ning Apung Ginu, sasabian na ning dalit a pakibat. Mengapaisip ku ketang anak, sabi ku, o wa pin ne, ot alang Offspring's Day. Pero metung pung rereklamu ku, o ba't alang Spouses Day o Couples Day, ne pu? Uy, ita masisulung ke pu siguru ita. Bakit ngayung sumabi? Kasi, pota pung man-interview kung kakasal, pane keng paganaka karela ini. Ngakung sasabi karela, wa, ngeni miasawa kayu, you will be a husband, you will be a wife, ngaku. But sooner or later, you will have your offspring, mikayanak na kayu. And sooner, you will become a father, and you will become a mother, ngaku karelang miasawa. Pero sana naman, e yu kakalingwan that before becoming a mother and becoming a father, you were first a husband, you were first a wife. Kasi pu ita ning kaing makakalingwan na asawa ka pa mu rin, e ka mu ima da ring anak ning asawa mu, e ka mu tatang da ring anak da ring asawa mu, nune asawa ka. You are a partner and you are spouses, you are couple na dapat misasaupan, na dapat mitatambayan, na dapat mipapanatindi. Deng pung aliwa agad dang sabian, "Ay, Among, potang tumua ka," ngana, "balamu mikapatad na kayung miasawa." He? E ko sa mikapatad, miasawa kayu, ne pu. Alimbawa, i koya ku, atin yang asawa, nung nanu tratu na kanaku, makanyan ing tratu na keng asawa na. Ali, ali. E ko mikapatad. That should be clear. Bayu pa megumpisa ing sabla, miasawa kayu. Ika ing lalaki, ika ing babai, ne pu. Na kailangan atyu ya itang kekayung pamikalugud pamu. Karin ngan migmula yan e. Pati reng anak yu. Anya e ye lalakwan nung nanu itang pigmulan yu anting miasawa. Nang akung mamiru reng miasawa, agyang pang apat, lima, anam na ko anak, ngaku. Dapat paminsan-minsan mag-date ko pa mu rin. Atin pa mu ring sweet moments, ngakung sasabi, ne pu. Kasi neng kai, pa-bless ke pu, ngana. Bakit pu? Kasi pu, 30 years na keng miasawa. O, sige, bless, bless, bless. Pota mung sabian ku kaybat na ning blessing, "O ngeni, you may now kiss the bride." Eh, ngana. Asawa me yan e. Ngeni, e, nga mu. Aliwa ya pu yata. Kaluguran kung kapatad, o itang peka maulaga mu naman. Yes, the family, ne pu, a bubuan tamu, it should start there. Potang matatag ya ing pamiasawa, ing pamibukluran ning sakramentu ning kasal, king metung a lalaki at king metung a babai, I tell you, tuki na that you will become good parents to your children. Maging kong mayap a pengari karing anak yu, uling agampanan yu na itang misyun yu para karela. O yan pin pu ing metung a kailangan tamung dinan maragul a pansin. Nandin biniru ra kayu reng anak, ngaku, ila reng perwisyu nang tahanan. Ngayu mu, lambis tamu mu karela ita. Ale, lawen yu pu, simba la, makapajama la. Ali, atin la pu kasing Christmas party ren. Ing karelang tema, pajama party, ne pu. Anya makapajama la ring kekatamung nights. Lawen yu pu itang daralan rang saya at tula deng anak. Na potang keng metung a bale, alang anak, balamu ating kulang, ne pu. Nya pin ing kaya, wari bibiruan da kayu. Potang atsu la reng anak yu, kakanyan kayung kakanyan. Atsu na ku na naman, mangalat kayung mangalat, mamangan kayung mamangan, gisa yu ne laman ing ref, nga mu. Nakrakal sabian. Pero potang alalu, migbakasyun la kang apu, migbakasyun la kareng dara. Alalu, nga mu, kalungkut ning bale, nga mu. O yan pin ing daralan ra, tula at saya king metung a pibale-bale. That is why, my dear brothers and sisters, nung lawen me, potang aparagul meng masalese ing metung a anak at makihalubilu ne king komunidad, e wari neng kaygad tang sabian, maganaka ing anak a ini. Ninu kaya reng pengari na? Ustu ya pangaparagul, nga tamu, which we call breeding keng English, e wari. Potang kaya naman, nung kabaliktaran, makanyan mu naman ing sasabian mu. Ayu, makanyan ing anak a ini, makanyan deng peparagul deng pengari na, nga mu, ne pu. Nukarin la kaya, ne pu. O reta, deni ring kekatamung pigugunaman ngening pagfiestan taya ing Sagrada Familia. Pansinan ye pu ing familia, wari keng sociology, pisabi taya that it is the basic unit of the society. And everything flows from there. Values formation, magumpisa keng familia, ne pu. Religiosity, magumpisa keng familia. Ing karelang pamakirungut kareng aliwang tau, the way how they relate with other people, it all starts in the family. Nya pin nung masanting a pundasyun ing familia, kaluguran kung kapatad, mawala ing sablang a ita. Maging yang mayap ing metung a komunidad. You could just imagine, nung balang familia masalese, imagine the community. E di kasalese nang kasalese. Kasi pu, pansinan yu tali, the model, ing modelu na ning pamiyabe-yabe, nanu ya man yang samahan, nanu ya mang aguman yan, pane tayang gagamitan ing familia. E ta na pu lalaut ken nang pisamban, halimbawa, how do you call us? Father, ale? No ya bating father, e keng familia? Potang lawen me halimbawa ing Santo Papa, how do you address him? The Holy Father. Tatang ya, ne pu. At si Sister Wicked, siya, ulen me. How do we call them? Sisters, ale? Potang tang karelang superiora pa, we call her mother, ne pu. Again, from the title of the family, ne? And how do we address each other? Brothers and sisters. Nya pin pane keng sasabian, kaluguran kung kapatad, ne pu. Uyan ing kekatamung modelo. It will always be the family. Tatang, ima, anak, deng anak, mikakapatad. Aliwa mu pu yan. Misan, migmisa ku keng Christmas party na ning metung a kumpanya. They don't call themselves company. Sabian ku ne, Banco de Oro, BDO. E da sabian, o ing kumpanya tamu ing BDO, ngana. Ali, they always address themselves, we, keng branch a ini, we are the BDO family, ngara. Anya ing ABS-CBN, ginamit ne naman e. Ka-familia, ale? Makanyan mu naman, kareng eskwela, it's supposed to be a classroom situation. Estudyante la, professor o mestra ing metung. Pero, kaya pu king pibatan ku king Saint Catherine Academy, we don't call them sections. Sabian da, for Jude family. Pamilya pa mu rin. Kasi ita ing pinakamasanting a pamiyabe-yabe, aguman. It's always in the context of the family. Napansinan yu, potang ing mestra, magaling ya, nanung sabian yu? Kagaling ning mestra ngeni, balamu, ima ya kareng estudyante na. O ita kasing tuliran e, o ita kasing pinakamodelo na ning pangamayap a talaturu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung ingatan. Kasi aminan tatali, ditak-ditak, dakal pung bisang puwersang manyira kanyan. Mialiwa na, abe ta ning gobyerno neng kai. Anung nukarin? Susulung da ing divorce, halimbawa, susulung da ing abortion, makanyan, deng aliwang politiku, then, metung yang talasira kaniti. Ing sosyedad, neng kai, maging ya naman pressure keng society. Social media is also one. A ditak-ditak, makasira mu naman keng familia. Anya pin pu pansinan mu, mangan ta na ngara, mangan la. Kaybat magdala yang cellphone ing metung, ne pu, fe-Facebook ya. Ima, atyu ya naman ing kayang cellphone karin. Kasi yan e, albe ning abut kamay a pangarap, ne? Albe ne kabang mag-dinner la. Kanya-kanya la cellphone kabang mamangan la. Anya nga, tapa pu ita, ale? Sung linukluk ka keng lamesa, istorya mu, nang milyari keka keng eskwela, komustan me i tatang, komustan me i ima, at kaybat, that is the most wonderful bonding moment king metung a familia. Kaluguran kung kapatad, e tamu papaburen maimpluwensyan ya the sanctity, the dignity of the family. Anya pin siguru ining kekatamung kafiesta na ini is an invitation for us to look always to the Holy Family, the model of all families. Magbisa ta ka San Jose. San Jose, kening Ebanghelyo dimdam taya how he protected Mary and his son Jesus. Nung makananu neng dilisya king kapahamakan kang Herodes, a bisang makamate kening anak a iti. Akwentu ku ne pu kekayu, e wari, the first time a miras ku king Egypt, kaybat yang minuna ming diling stop yan, pintalan mi ya, lub ka pa ketang tunnel, kababang kababa, kababang kababa, kababang kababa. And I cried. Memang aga ku pu, siguru almost 5 to 10 minutes, talagang hagulgul a gaga. Because I realized how Joseph loved the Lord. E wari, he's just the foster father of Jesus, pero he treated him as his own. Balamu kaya ya talaga. Nya pin naman talaga, kening Ebanghelyo, pepakit na that Joseph is really a very good, not only a provider, but protector of Jesus and Mary. Na sana e gana-ganang tatang, o ini mu naman ing huwaran karela. The Blessed Mother, magumpisa pu, balu ta na yan, maralas tayang pisabian, from his conception to the cross, standing at the foot of the cross, e ne likwan ing anak na, inalalayan ne, inantabayanan ne, atyu yang atyu king siping na. O yan, ing ima, huwaran da deng ima. And siyempre, ing Ginu tang Jesucristo, who will always listen to the will of the Father. Para king kakayap na ning familia at ning mabilug a balen na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung panalangin kaniting misa, king sana ing familia manatili ing kabanalan na, ing keyang pangasagrada nga tamu. Kasi neng kai talagang maragul na ing impluwensya. Misan pu, mig-bless kung bale. Sige, santing ning bale, santing ning bale. Ay, kasanting na pu nini, sasadya yu neng para keng anak yu ne, ngaku. Ay, ali pu, guest room ya yan. Guest room one ya pa ita. Tutuki, bale. Santing na nining kwartu ngeni, e. Aku, ini siguru keng anak yu ne. Ali pu, guest room two ya yan. Ay? O, katlung kwartu, bless, bless, bless. Ay, ini masanting ya, ngaku. Pati pu itang kolor na lavender ya yata ita. O, ini ngaku siguru, ini buri yu para keng anak. Ay, ali pu. Guest room three ya yan. Pus nang guest room, ini ngaku. O, nukarin na pu ring kwartu ra ring maging anak yu, ngaku. Ita pu keng lalameran, ngana. Ikit ke pu keng lalameran. Kapit na nya siguru nining altar tamu, ne pu, kapit na nya ning altar. Keni ya, ngaku. Opu, han. Abage, ngaku, pag yu ne man keni. Opu, tang dagul ya, ngaku. E ne man pu dagul, ngana. Mengapaisip ku, ikit na siguru ning matbale. Inaus ne, "Stephen!" ngana, dintang ya. Asu ya pala ing anak da. And they don't have plans of having children. Para karela sagabal ya kanu. Para karela pu kanu, obligasyun ya pu, e ra kanu amit ing obligasyun na ning pangapengari, ne pu. pangaima, pangatatang. Kaluguran kung kapatad, mengapangilabut ku pu ketang puntung a ita. Biru mung, e wari, the end of marriage, of the sacrament, is procreation. Na sana mika anak kayu. Kaybat miyabe kayu mu, kaybat ing anak mu asu ya. Ginu ku. O yan pu ing kekatang panalangin, na sana manatili itang matas nang dangalan ning metung a familia, uling maka-pattern ya, makaulma ya king Sagrada Familia. A manatili ketang kayang kabanalan, ketang kayang kakonsagrahan, anting metung a familiang antabayanan, susopan, lilingapan, at bebendisyonan ning Apung Ginu. At sana ing familia tamu, metung ya kareta. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ning Sagrada Familia ning Nazaret, manalig ta king Ginu a makibalu karing sabla tang pamangailangan, at aduan ta keya ing panuanan no sa ring anggang familia ning tau, lalu na ring familia tamu. Ngatamu ngan pung sumabit manalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king pamilya ning Santa Iglesia, ban maging metung yang indu at metung a pibale-bale para karing anggang taung mangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing anggang miasawa, ban apapanatilian dang sagiwa ing mumuna rang sinta, o atuklasan dang pasibayu iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing anggang pamilya ning yatu, ban manatilang susulung king kakatulad at pamanyuyu ning metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing anak at kainakan, ban para karela ding pengari ra at makatua lang ating masawal king karelang panyulung at tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing miasawang mikakawani at ding karelang anak, ban makatagmu lang taung masampat, munye kausukan, tungkul king pamikalugud a makasaup lumarin king kakulangan da king bie pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing kekatang komunidad Kristiana, ban ating galame ning metung a pamilya, mabiasa tang midadamayan at mirake king tula ning balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, manalig ke keka, e mi sana ipagkait king metung at metung ing sablang lugud a pepakit mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan me iting sakripisyu at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang Jose, pisanmetungan mu sana ring kekaming pamilya king kapayapan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni, mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang mi ngan manalangin. Luya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Noong Paskong una, si Mariang ina, sanggol niyang kay ganda, rinake ne sa kanta. Awit niya'y kay riki, anghel doon sa langit sa Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibie-bie anti ri Jesus, Maria, at Jose, king kapayapan kayabe mu, at ning metung at metung. Iti sanang pamakinabang, pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu bukas ing misa tamu for the New Year's Eve, iwas paputok, kanya pu medyu maranun ya, alas 8 ne pu ning bengi. Bukas ne pu yan, December 31. At kaybat pu, ing kayaldawan na ning bayung banua, January 1, ing misa tamu pu, alas 8 ning abak, ampong alas 5 na ning gatpanapun. Ita pung alas 5 ning gatpanapun, English ya, para kareta pung non-Kapampangans ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan, happy feast day ning Holy Family para kareng pamilya yu.